Kolombaga tauke busno tini ang hanai noroni dipok and determine YouTube channel tauke buksong tini hanai phaja pikwa belakhayo nangkugui tomani des bides ni kok tai sini especially tini pirprani kok rok sanai amkai tiprasa nationalism sini tiprasa ni bagoi thui refund manu jan refund manu tiprasa ni bagoi ni kok sanai tiprasa ni bagoi tiprasa ni hamkrai ni bagoi tini angor tiprasa ro kaham krungai thang manani obno tuini kok sanai tauke buksong aboni bagoi norno sau thancang di norok debate tang di khagai ta tong di norok sak bai sak buini bosong ni borong ni kok bai ta bagjak di tabuk belai khai norong ni bagoi kok kaham ti phaika norok video ni puila ni sini paitha jura kisa khalogoi naina bagoi chaitok di je tabuk SIR ni kok no tuyoi kubama ni bokrok tungja tauke buksong abo sini tirprao ni kok joto state nungnai election commissioner bo saklai rimani te buba gara sambu thangai malai jak abo ni byapari sini tirprao bo nichai je sakai pano 100% no ungnai SIR abo no ungui tabuk খেলা কটর মিটংখা ওয়েস্ট বেঙ্গল নর্থ ইস্ট ক্লাইথামাইকা হরিয়ানা রাজস্থান যত জাগানো বক্সাকাই তোংরাইদা সাইটি ফাইমানি চুংনি যেন মা থাংসিনাই नै বাংলাদেশনি বরনমু যে 15 বছর 20 বছর রমই টং টফাইনাই রক বর নিজে নিজেনো ফিরেগৈ থাং টংখা চুং বাংলাদেশনি नु नि गसिउनि थांनि टंखा गाइसिनि तिरप्राव टंफाइनाय रखाय बरखाय गसिया बरखाय सुनोसे उल्टा मंगोलियाननि फाइजा बियां चाइनानि फाइजा म्यानमारनि फाइजा खनै आमरा बांगालि सम साइ दं बरखाय तामखाय सिनि तिरप्राव पपुलेशन बांमानि बागै दादागिरि हिम्मत खाय टंनानि बागै कायसा षड़यंत्र आबनि कक नरनां तिनि स्राय स्राय गे सानाय टाउके बुकसं नर साइमाना सिनि तिरप्राव खाय दादागिरि बबो हायकाय उं बंनि पपुलेशन बांनि थांका बांलादेशनि फेमासागा फाइ दङ बरनो डकुमेन्ट सामि दङ बरनो जत किसो बरनो प्रशासन चालुगै दङ बरनो जे नांमानि सिनि फाइनान्सार बो salgui tongo jotto nangkukmani mani dongnu borok manthoko sin tirprawo hongkai ayanani rangsak rok khoi khari phayo lakh lakh koti koti rangti phayo yango phayo job na phayo borok lakh lakh rangri ekan 10 lakh 20 lakh rangri ekanu tiprasa ni kota no segui chakri nai tong abo haidok kubangma norok sida si sia saimia abonu jai hok tabuk je khela amna naimani kai mia press meet norok no khana amra bangle nubu press meet congress nubu CPM nubu norok no khana borok tirprawo jodinu SIR lagung hakai kono samo mani maya abnu tui borok birod khainar bagai andolon khonai noi direct congress ni President Ashish Shah Saklarika sini tiprasa ST tiprasa Congress khaini dokto mungsa sida si sia saimia kumjak de namuk rithanjak sia bahairok ngai borok jotono thanchangui tongo ini amra bangali hindi Congress hindi CPM hindi Tinimol hindi borok jotono thanchangui tongo sini tiprasa kai tabuk GMP hinai jonajati hinjanai rok ST Congress hinjanai rok IPP tipramota hinai rok norok thancha lengui mangkha abo tinong thani sumu tei samajpati tui tongai samaj no tui tongai sini hoda dofarni borok jotto ekoi tribe community ni norok thancha dengi tomangkha tei tabuk BJP ni RSS sakri ni bagui RSS khai tongai tiprasa rok norok saboni diki tongai norok ki Bangladesh ni pokkhe tongai naki sirpra hani barthani pokkhe tongai barthani borok ni pokkhe tongai abo norok tini clear khai o video ni bising tui te sinani bagai bu saimana ni bagai bu norok jotono অনুরোধ খাইও norok kaham kai bujinan khaio kok rokno tini kok belaikai guruttopurno belaikai nangkukmani nini নতুন বাজার যতন বাড়ি হিমান রক সাইমান্না আইরিয়াও চাকমা ওয়ানসা ব্রুং ব্রুং বাংলাদেশ নি বড় রক ফাই দোকান দি টম ভাবায়ু আজাগাও অটো টম টম রক ফাই বিজনেস খাই টম সিংহ ফাইনাই রকসি আব্রক বেলাই খাই ওয়ানসুক তাই হাইকে টাবুক নরক আমনো লগিরি নাই ই প্রাসারনো ডিবেট খাইনান বাগৈ টাবু মন কি বাত নই ই প্রাসারনো গুমরা খাই টমানি আজাগাও নরক কামো মনে খাই ইসে মিসা দুঃখ মামানি বাই টি প্রাসার বুজা গই নই বিহাস্তাল কলাইমানি পরে মুখ্যমন্ত্রী নাইমানি বাইনে নরক মনে খাই মুখ্যমন্ত্রী নরন সেফটি খাইরিস নাই নরন ভবিষ্যৎ নি বাগৈ kaham kai tlang thangnai abo norok ni wan samung tamo norok comments khari taute buksong emansa comments bu khaidi te share bu khaidi o video no tinini kok sudu obonung nai bujinani bagoi je borok busuk communal khaitong nono saka saka hamjago bisingti je communal khaitong mani sobol bumi khini norok se desini saimia sobol bumi nor nang mampli phunu giwanu e je sobol bumi bo congress o koibar hapka koiso koibar ongkhorka Tinimol khaika BJP khaika edigi borok changangai phai aindigi wono o sobol bumi thangu sikade যেদিকে বরক রই রই থাঙ্গই বরক সরকার ফাইনানি পালা আইমন ব থাং থাঙ্গু বোবাগরা যে সময় কংগ্রেস নি প্রেসিডেন্ট পুরো বরক ওয়ে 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 কংখা বরক বাংখা আর সময়ও সুল ভূমিক বুবাগরা নিয়া লমই তইসা কংগ্রেস হাবইকুয়া আবনি পরে তইসা টিনিমুলা হাবইকুয়া বুবাগরা নিয়া কারি আবনি পরে বুবাগরা tipramota kai kai bo BJP o toisa baklai lamkhwa ei je subol bumi oborok tamni sa alson dangan pro boni wansar no voter baisukka 100% ni bisingo 80% no borong wansano inti prosor tani buthar noi allegation thepawoi suno jelo danai taubu abuni bisar maya ko hnei suno taubu komjori sramui tong taukte bukso bomtore communal khaitong SIR hakai sangpila o subol bumi no norok target khaidi bono dokti fatfat dukoi bai khawoi অমিত শাহ ডাইরেক্ট norok hai borno encounter golli shoot khaimanu taukte buksong tawana di sarkar ni kokno sungmani nanai dukhoi bai khawoi sopar nai chutinu raida sa eteke phaimani gai ono
detention kemo toni jangnai bicharungnai je nung hogoi khari phayoi hainai khanani chaito kakai abono khai gulli shoot khaijanai indirect sakai taka Bangladesh ni borok ni bagoi parliament ni home minister Amit Shah ji isisa nai nai gadi bini bini no कोई घुस गया तो क्या हुआ कोई घुस गया वो बचेगा नहीं यहाँ हम उसको या तो अरेस्ट करेंगे या तो एनकाउंटर में वो मारा जाएगा बचेगा कोई इनको सीमा की भौगोलिक कठिनाइयां मालूम नहीं वहां मान्यवर कई नदी नाले हैं नीचे सुरंगें बनाते हैं और ये तो ऐसे कह रहे हैं घुस गए Dukana dauke busong angkai ang somai kurik sia shot numa phunugo ek encounter khaina ni bagoi bono kogoi puthana ni bagoi obahe Bangladesh irono ke bono phiok jagla ke bono ya kar jagla angkai gulli shoot khainai nei Amit Shah kora kok bai saklaika haike tau point de norok Amit Shah ni kok minister ni kok Kendra ni home minister ni kok nai awide Tripura ni legal Bangladesh ni kok rok bai choli nai norok ti prasarok onorok ni thani tumung tongnai te norok comments khadi te saklai di norni mota bottamo ang nai singui tongo norok RSS khayoi ti prasab bulai na ni bagoi te RSS khai na chakri mungsak man na ni bagoi te RSS khai abu norok clear khai di nini do phachi komori thakai nungsi komori thakai nung boro RSS khai ti ki nai boro dharmo khai nai nung boro chakri man nai boro nung MLA montri khaisa nai o sito busanai nini ST seat bu subai rijanai orono sinan nangai taukte busong bokhrogo mojogo tiklaina nangai abono sabu norok thanchaungdi ti prasana borok tabuk belai ke sukamna ni bagoi chaitum nai norok bu amra Bangali Congress CPA bomo borok tabuk wansarok nini Congress rok direct milinani nui saklai ka press meet khayoi ini subol bumik rik suksamon saidaman Chandan Chatterjee tai Anup Nath ei abrong ni timo tong borong ni membership tong o je subol bumik song ti prasano je sakai panu pukhlai sugnani kadol suknani ni communal non sinan nangnai sum ti prasad kisa sub boro ni kok sakai sum communal hino কিন্তু borok si jotto ni se bisi communal obono proof baya ko be pruna nei bagoi ang tongo norok ta kredi an thani jotto proof tongo rok je sumno communal khayoi nori tongoi edisio fan ria edisio kichuro hoya edisini dangman ta sok ta ria ti prasani chatai hotai ria ti prasano kadli tongmani aboni proof jotto nani thani tongo sei asison rogo butharmani proof tongo jelot langoi ti prasar no jelo chobui ton mani pro bro tong tau tai busong puno tawani joto history tongo chesa kai panu paiya ang tongo noroni bagoi je nangmani history ni kok ani thani tongo lai muma tongo kaisa ka joto no sanai nini wanchani jesuk sinai nugnai ni anu phaitu orok joto no ang yakung tola karuli tonu keni hinmut kuroi ni amra Bangali ni bu gorong dropal ni bu hinmut kuroi bono ang yakung karuli tonu bo ani kaisa kok ni jawab rimaya an thani abu hai toito tongo budget duplicate toito framani rok joto no duplicate borok kisa simani bagoi tatal ebang thokibo o durga mutai rok joto no thokimani abu kunu mutaiya o borok no nini Mahadev Kali abu joto si borok abu no mutai hini khulumu borok munisono thokibo borok ni raja jana ni saito guitom o pithibeo raja jana ni bagoi saito guitom norok abono sina ni bagoi khaidi norok sia ni bagoi si tini borok no mutai takmani baino mutai hini khulum tong baino kubuinu puitu saito bayo abu joto no borok mangsi o Ram Lokhon abu joto no borok mangsi jora kaisao borok raja sini buba gara raja tongma ai bor ni desabu raja tongmani abono borok mutai sramu kai sini raja no kaisung mutai sramui kok san kai borok tamni bagoi mania sini raja bo asamoy election Mahabharat juddho pro election raja thangani kok borno mutai hini khulumui manu ble kai tamni bagoi puitu saya tauke buksong sinti prasarok suno kai tamni bagoi kadli ton ja gorno kai tamni bagoi manitari tong abo hairona sina nangai tauke buksong suno je sakai panu rok tolat tiklaina ni bagoi se borok ni je kahini borok ni history borok ni rajniti jotono fake tatal borok ni je tai punji tongmani Durgapurga abo jotono fake tatal angbai challenge khaidi kai Hindu birdi fan hinjaktu ni history sia kai sia anthani history tong tauke buksong obo kaisa kok kotor sajak ting thango tatal bemangsi o hawo raja sai tongo o hawo rok to kichu khayoi ti prasarno muri pura sabai bosta mai seguiti phaimani hasugni jora kaisawo obo haike tabu thoki tongo bolongni log bufang jotono rang khoksa khongni bai borok gari log bufang tlangoi borok ganang khai tongo o jinis no bujana chaito de taukte buksong norno obo haike thokite karulte tini sokomor suka minority sram suka borok kai ain nani phayo ikhna phainu aadhar card pan card sramai nai khiwo nini ti prasarai kusum tongai sikuno aadhar card nin document kuroi nini birth certificate kuroi kobangma document mai angi tongo DM lai sudi office lai sudi panchayat lai sudi oba haike khabrum ritono abuni bagoi norok thanchang yagai tei yogya norok oba haike norno bag rinan bagoi chaitongnai norno debate khai khagi tonna bagoi chaitongnai rang puisa rinai jen answer norno borok
norno rang puisa riwoi norni bisimun norno bera khlairi borong wansano narok rinani borong wansano tirpra hawo to ninani tiprasa ni bisimun tiprasa bera asram riwoi tiprasa bai tiprasa no phai khaila riwoi ulai tok lai khai riwoi borok wansa tongui panani chaitung nai abono bujinan nangai taukte buksong tabuk SIR nai OSIR o Juren tiprasa norok thanchangu juren khorang tisai me akai tiprasa nini 2026 2027 simikai kumasinai commerce abonu muitunar sidi ADC bunini segina sinai BJP rok toton segina sinai abon porekai boroni sasanung sinai nonghai bukung barano kaduli toni sinai muni khaisidi gulam khaisidi abonu tinini topic taukte buksong norok je mansak share khaidi o video no share khaidi joto lukurno phungnan khaidi kai paithogosung sasini norok khain hai jotono naikali tongdi kaham tongdi susto tongdi tinini bagai hain hai jotono no khulum pika